na maliogi y'abantu bayingwa kanu chipara chiembeo chitale ngororo around ye na decide etubwate contract yemo iga nyalibali chache na ande tokatwale yende nyalibali masaba kere constituency ngakite iyo tocha waka n'abantu chibesa chiembeo manyange parane ero kurunga Simba Arati road Simba Arati Nyantrago road mwanyako nyerora mwanyako rore pale iyo lakini abantu bande batenge pale Simba akana neroro mugane tinga kane pale iyo ekera abantu barose nanguru nyabali mbaka nesenge n'abanyalibali abayibi mbaba abanyalibali mbaba babasi mbaba bantu kiaba na abayibi nyalibali nyuwete ngaino bogima mboko ngeti no amavuta mna mentate takongeti bogima mboko ngeta eke maene president ruta ngoto kaiga mumotengo bogima bwa kongire mubwate ke maene igoto mutengo bogima bwa kole ndo kieke bwa kongire ngao cha enja menta cha etemende tige ndo kia menta ne dora ya ringe 120 ya chire 160 ne cha yete toko nyoni alia ese chibesa che dora bono eshiringi kagwa na kimwanya oranga chibesa nke cha chire se bonus talinga echaye yababu ya yabere obogima bwa kongire echaye njamento amavuta ya akeire yaya abantu baminto January yabeire abana bagende skuru abana mwana tabase gotigaranka